Kuti 12 anam kedo heroin kenepdun ahut kekatji aphan kabor-i abangphu aphan police hele ke-apdun. Puthot Karbi Anglong police atum kuti 12 anam kedo drugs pen kepon banghini abangphu atum aphan kenep longthu. Birta kelongdun ateng ke kedamtang Phaikuni niphai 16 arni ajo apor Bokajan Sub Division a police atum mate SDPO John Das japon linsi Khatkhati OC, Bokajan OC lapen penang an police asaikhi atum chelang rapet Khatkhati along keton kelang asai kedeng bom apor ahut banghini abangphu atum nangkevek AS 09 H 4234 scooty arlo pen kuti 12 anam kedo araki ahormu mate drugs nepdun long. Bangso drugs hom 150 sabun ahom arlosi nangkethap. Lapen pangrumpet ilin ra gram 776 an doji. Halapu scooty pen bangso drugs kevan atum ke Bokajan Ghorial Dubi asor Bimal Tasha pen Morigaon asor Saddam Hussein pusi pangthekpon. Banghini aphan ta police atum gari pen kepon bom ahut Saddam Hussein abang kekatji aphan kabor-i ahut police atum hele ke-apdun ajok areng sonanglo pusi chinidun. কেনেকে কৰিলে? যোৱাকালি আমাৰ এটা secret information আছিলে। সেইবাবে আমি এটা নাকা এটা ছেট আপ কৰিছিলোঁ আপোনাৰ মাটিপুল এৰিয়াত। প্ৰায় 9:30মান বজাত এখন স্কুটি আমি ইণ্টাৰচেপ্ট কৰিলোঁ। স্কুটিখনত দুজন মানুহ আহিছিলে আৰু এটা ডাঙৰ বেগ আছিলে। আৰু বেগটো ভালদৰে চাৰ্চ কৰাত আপোনাৰ 150টা চাবোন বক্স ওলাইছে, য'ত আপোনাৰ 1 kg 777 grams heroin মজুত আছিলে। আৰু ৰিগাৰ্ডিং এনকাউণ্টাৰ, আমি যেতিয়া তেওঁলোকক লৈ আহি আছিলোঁ, তো এজনে অলপ আনইজি ফিল কৰিছিলে, তেওঁৰ নাম ছাদ্দাম হুছেইন। তো গাড়ীৰ পৰা নামিব খুজিছিলে, তো আমি যেতিয়াই গাড়ীৰ পৰা নামো, তেতিয়া আমাৰ পুলিচ পাৰ্টিক ধাক্কা মাৰি পিনে পলাব চেষ্টা কৰিছিলে আৰু আমি দুই ৰাউণ্ড ফায়াৰ কৰিব লগা হ'ল আৰু এটা ৰাউণ্ড ভৰিত লাগিছে তেখেতৰ। এতিয়া তেওঁৰ অৱস্থা কেনেকুৱা? তেওঁ ষ্টেবল আছে, তেওঁক আমি ডিফু পঠাই দিছোঁ। News Desk Report, Karbi Anglong Live.